200.000. Sadia kau itu teman tedong. Indah tedong di Tinggoro, jalan raya itu. Yaitu tedong lamate, tedong na Papa Angel, siap-siap 200.000. Nenek Adam, siap Nenek Guntur. Yan na kamu primo, hindi sa makin baro sa temba. Ada tim berjalan. Yang naman kamu mengeksekusi langsung datang di meja protokol. Sama apa dong? Hindi mo kami tarampa kami. Ano sa rugi? Nakuaturis niya, kinapalikan. Alam ko ito nga, nantok po na siya. Jadi lalu tayo ng mata, ito na sama. Tidak boleh diwakili ya. Langsung yang eksekusi yang datang.
Garasia, oi. Lau sabu sangarara atas sola tepakan tiang bulawanta kita mintu to rapu sola nasang ram potongkon maindun lanti aloto temo lanti gula ata rande lulangan. Iya matu kata Biro kota tidak pernah rumen sola popo satu. Iya matu katongkonan kemarin tinana siananek nadeo dia main tumbang datu tu rampo mak rene nanti dong tu utun ma kombagaleke untan ada sekira nama kamban untuk di bulan ni bukutang si biaderang tu utun ma tangkian suruh si darukna katongkonan kamarin tinana siananek deo nenek napa deo dia main tumbang datu Rampatongkon membatu malik tutun keborok lako papa ane katongkonan kamarin tinan na bagian papa nagian jomai sorok rampatongkon membatu lako siapa papa namanya katongkonan kamarin tinan na papa aura puncak jaya Papua rampatongkon membatu lako papa na anet katongkonan kamarin tinan na siapa papa na lian Makassar rampatongkon membatu lako papa na anet katongkonan kamarin tinan na papa Uira papa Mira papa na Mira Cibinong, Jakarta, rampotong kami patu lagu anak tomate. Katongkonan kamarin tinana sirane pito, nenek na pito daya may baranak kandiapi. Rampotong kami patu lagu anak tomate. Katongkonan kamarin tinana papa Damaris batu nenek na John ayo may palopo. Rampotong kami patu lagu anak tomate. Si daru na katongkonan kamarin tinana papa Andri pasar pagi baranak torut. Rampotong kami batu lagos ya Bapak Leoni la tongko la talung pulon dua sedaru talung pulon apa katongkonan kamarin tirana Edo sasa tongko sarapu rampotong kami batu lago Nenek Resa la tongko la 10 apa 15 katongkonan kamarin tirana keluarga ni ade tumbang datu rampomata kian suruh si taru na katongkonan kamarin tirana Papa Stepi Maros rampo tongkon membatu lago Papa na anet katongkonan kamarin tinana Matius Sau Manda rampo tongkon membatu lago Pastor Herman Pangalo katongkonan kamarin tinana keluarga almarhum Sirane Karang patolongan rampo matang dian suruh sidaruna katongkonan kamarin tinana Papa Cecilia patolongan rampo matang dian suruh katongkonan kamarin tinana si nenek Nita kanjiro bone empatu lago si nenek na guntur mintu na rombongan mangga disabu marasa mempataru katongkonan sesuala mintu nama rabu jadi ko mintu na tebepa inan kalua tarampo situlang batik tutun sulang nak Mario lam tiada narate kalua lam tesangka na tandung kalonaran kikua Lakan di mau mak ulololong di ratnya mau tang kelesuan kemudian sa upang na yato may katongkonan tang langsung kulo lago na lauko mga pendaunan na salamat lago kita torang potong
Pamali. Pantunun na siapa pa Angel teh? Siapa pa Angel? Tabe mapesu ako mi alay lamay tanga. Yung ba meron ko? Iya. Balik mati Bandung 2. Pasediam itu. Pasediam itu Papua 1. Lasilawan Papua 1 tak mana mati ya? Bisa pantunun nasional ni Adam lo may lobe. Pantunun nasional ni Adam lo may lobe. O siya pong lukin. Mapiso ako mi. Tama perangit ki pamalipit kande malalan nara dolo. Ta perangit ki pamalik pa alay ke kibongi. Kuere ke tu mana te? Kuere ke gambira te? Kuere ke gambira danan te? Kuere ke barapolai? Kuere ke topangi? Kuere ke garampai? Kuere ini lo patulungan ni? Lain dulu toyong. Gerampa to. Bantu ni. Kuere ke topangi? Kuere tama mengunda apa? Kuere so gambira lo rande? Kuere ke garampa lo rande? Kuere siya tong pastor ke barok kita? Kuere siya ibu proponen ke kondonante? Lain dulu toyong. Kuere masuk ke tumbang te? Kebayan. Anu, pengen Pra. sekolah ke turu kunde. Pesang pimpin itu. Kuere pengantar te? Ke turu kunde temanete. Apa sana kade? Apa di? Oi. Kuere ke turu kuning dia tu mana te? Mami lalu kutu boyong ni. Kuere tu apa benda parang kater ke tu mana te? Kuere tu pakai dia di bahate, reka gambira ya. Pero tero. Kuere membuangan te? Kuere tu ambite? Doke. Ada pala ni leva ke doke. Arka doke tak ya lah. Koi pero tero te. Pande tu to. Kolili. Kuere do ke te? Kung nato nala simbuang siya to may balakan. Kuere tu mengalas simbuang te? Kuere tu apa benda belakang te? To may balakan yar to palongko na pipiakan ni. Nanya pipiakan to lo nala balakan. Bende do kapon, bende sama mami. Kuere tu mengalas kesaringan te? Kuere tu may belakang te? Tama apa benda belakang? Kata ina sigati. Patay itu kan nyos. Pate kande si puri padang inde. Ya te palongkote dong lalu tama ya. Keluarga lamaya kedeng komi rampotong kon itu. Mai komi mi ale lamai tanga. Papa Guntur tamale pamai dolo. Kita lama katabe rokko suleng karata kita angga totongkol lante tarampak kamasusan. Laki patutun te ulu te dong situangate
lama sising kadadian. Lagi patutun te ulu te dong si tuang mate lama sising kadadian. Ta perangiki pamale ta te palisun ne pala. Ya te ulu ne te lama tallo. Lalu reke kaliba. Itole pa yate ulunna telan nallo la male tutun reke kaliba. Yate atenya lalu reke to bonde. Jadi ya mone nene butu pai yang ate to bonde. Nah, pasok sing tok ya. Ya. Kaliba tulunna to bonde to tena. Ya tema penduan nende ulu terong la tutun lian bana sural yang kamisa. Pangararuna lukin sibali ni supindan. Ya tetena. Lalu tamo batu melenten. Kamisa masih apa nale tona? Oh. Siapa komisa pengwanda? Telepon bigalen setan. Ya te ulun namisa inde lalu rek sete pangararuna rumah apa? Oh, siapa komio? Nda komire tumoke priado. Penyampaian kumua na palaku keluarga kebisai talaimami tu tandukuna inda terampak kebisai talaimami tu tandukuna inda terampak nandi mina tercecer tu tanduk tedong sabab makam biayo mo kami tu tomalem beke mi bai soal tandukuna isu aku mimpabir si misa karton sia parede dua raka parede dalle raka parede punti raka jadi lami alai bama yang terampak sadem pakomilo pos depan Mangyayot ini nasa dasan yang malapot.
Silakan berkoto. Silakan mo. Salah sikit ke Remon. Siap, redam. Di kondong roti. Karena berinden ini. Iya. Ropis. Oke, ropis. Kan roti. Iya. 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 Bentuknya mau. Bentuknya mau. Iya, iya. Iya. Anak alin ropi. Orang di ropi, orang di. Orang di ropi. Orang melaju mah. Pandemi peredam. Bagus peredam. Mari tuh. Ya ada antri tadi.
mananya mereka? Iya. Diam kak. Coba bahasa Jawa sedikit. Ini dirusun nanti merengko nih kok dia. Dia dalam niat dia. Ini. Oh, saya di penantang. Dari tak ada orang ada karya. Tuhan. Ya. Wah, din tudong kulo mati ni. Ya, melawan juga. Ya. Ya, mangulak duket. Mangulak duket tudong ke. Bukai pintu, bukai. Bukai Pak, sarang ni. Akan bisa satu bulan dulu. Sudah gatal lu ya? Oh ya. Oh. Lompat. Lompat DP. Lompat ini. Bubar bu. Kita. Pembela-bela ini melo ditiru Pak. Orang panamnya. Dari pendit dulu. Wah, mati kun. Palak kun. Oh, ko sabuk kun. Sabuk kun. Wah, ya tuh. Nah, lapo pagar. Kita mau olahraga. Kita mau olahraga ya. Kita mau olahraga.
Kami hubungi itu seksi liturgi atau sumber suara anayatu perayaan Ekaristinako bisa maklalan melo terutama dalam pengaturan lagu. Iya. Ya kibisay ya kita gunala katanan latang parangi melodi laurang ke jong nimay. Perayaan Ekaristi bisa berjalan dengan baik sehingga boleh kita jalani dengan penuh kehikmatan. Jadi susi paroki Lapandan bisa bendan tapi kalau dome alam nanalah atau menyesuaikan bisa duka maju ke depan, tetapi kita lihat situasi paroki sangatlah tertiru kami melomo langsung mampir la bendan jio tingota paroki sangatlah naparanduk motu tak mau nama fotokopi lagu yang dirangkum dalam buku Kidung Harapan dakok ke bangkai perayaan kipalaku Malik ta nanti monta pertama tasta pastor paroki sangatlah ya kure semangat ya dan bisikin anak bahasa Indonesia ya mungkin ada yang tidak paham bahasa Toraja bahwa lagu kedukaan yang dikumpulkan atau dirangkum oleh kegiatan-kegiatan kedukaan seperti ini, harap buku tersebut kita kumpul kembali. Ya, terima kasih.